Añárar decór mazé aiccí, mazé háfez moloi becbák imamoti goré de ítara fozoror nomaz, asóror nomazor mazé, hár foroz nomaz baade sukor mazé engori buijjón loi, buijjón loi baade ya, engori, giya fú diyar ya, dui ane de ibá sukor zuti basi bolla engor. فكشفنا، بسم الله الرحمن الرحيم. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. يوم الحديد, hén hoór. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, mosjidor becbák háfez sáb ókkol, imam sáb ókkole fozor edde asóror fore otóba asór nomazor fore oñlor mazé fú diyóre, sogór mazé abar tará íba loiyóre musé, fusé, éçe uggwá tará ayat fore, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد, e ayat uggwá. Tóile endilla foron nan, ki coran, yián e zagar mazé nomazor baade ki jaiz asé, ar ayat uggwáre hoóñtte fora za de? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juabor age kessú mukoddama háisiyote onoré hotá hoón forer, aró ba zitará fúnibo de asé, beké zane fán. Musolmanolla bóli mochúr de nomazor baade Rosul Islame ze ze zikir ókkol goijjé de asé, e zikir ókkol ín hoón. Fañs ottó nomazor baade ze zikir ókkol goijjé, e zikir ókkol ínoré foron, yián óilde córiyotor mazé aiccé. Tóile ze honókiye ínottú fáreg óiye de óile, tóile ettór mazé yó uggwáye zaá saá taá loiyóre dua gorí faribó, nizolla yián ektiyar asé. Yárfore arekkán hotá óilde, Kuranor bútottu honó ciz foriyóre nizor gaar mazé, nizor gaar ze honó hissár mazé fú doon nan, otóba tutu mikká dóil goríyore, sef felafán mikká mikká goríyore, endilla ki gorón nan. Yián óilde córiyotor mazé zárfuk asé de, éçe súrot ókkolor bútottu uggwá súrot. Tóile ze honókiyattu gaar mazé, gaar ze honó hissár mazé honó ekkán mondo jinis, hóraf jinis aibár acónka asé de óile, yár age yó gorón za, aái baade, yár baade yó gorón za. Sóiyi hádisor duara subut asé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duní hátor uore fú diyóre nizor fura gaare fuccé de en asé. Zeénki Hozorot Aisha rodiyallahu anhar rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze biyaram loiyóre duniyaittú entekal óiye, e biyaram uggwar mazé nizor gaar uore e muawazat foriyóre, Kul huwallah, Kul auzu birabbil falaq, Kul auzu birabbin nas, tóile iín foriyóre Rosul Islame nizor gaar mazé fú dito. Hozorot Aisha rodiyallahu anha formadde, Rosul Islamor gaa zettór mazé bari ói giyói, hóde añí iín foittám, Rosul Islamor átor mazé iín fú diyóre, Rosul Islamor átor borkot hátere, Rosul Islamor hát loiyóre, hóde añí Rosul Islam córiroré gaare endilla ki musitám. Hozorot Mamore formadde, hóde añí Imam Zuhrittú fusár loiyí, hóde keéngoríyore, hóde fú dibo, hóde nizor duní hátor mazé fú di, yár baade nizor cehéráre hóde ki musi loibo. Yó uggwáre Imam Buhári edde Imam Muslim rahimahullah rewayot goijjé. Tóile mot hotá edde Kuranor duara ze honó ekkán jadu, ze honó ekkán bec kom ówa córiror mazé, tóile zibáttu niki óiye íba nizor zodi akól sóhi salamot táke de óile íba nize yó gorít fare, ar otóba oinno kiyé yó fú diyóre gorít fare. Tóile zibáttu óiye íbar sínar mazé, íbar gaar ze honó hissár mazé endilla gorít fare. Suraye Fatiha, Alhamdu foriyóre, Ayatul Kursi foriyóre, Suraye Ikhlas foriyóre, ila Kul auzu birabbil falaq, Kul auzu birabbin nas foriyóre. Ar ziín niki jadur ayat ókkol asé, Suraye Arafor mazé, Suraye Yunusor mazé, Suraye Tohar mazé, tóile iín foriyóre yó nizor córiror mazé nize zodi fori fare de óile, ar no de óile oinno kiyé foriyóre fú dit fare. Arekkán hotá edde, e ziín niki Ayatul Kursi fora, muawuzatain fora, íin loiyóre fura córiror mazé musá, yián asól hísabe jaiz, yiánor mazé honó cóndo nái. Baki hotá aiyédde, nomásor baador cómot zekkán niki asé, yián óilde zikir ókkolor cómot. Nomásor baade zekkán niki cómot asé, yián mazé Rosul Islam ki goittó, sáhaba ekram ókkolore ki goittó, yián añárattú sáf gorí ere buzí luwa foribó, zani luwa foribó. Nomásor baade hás gorí zaga yián mazé Rosul Islame ze amol goijjé, e amol iínoré bad diyóre nizottú mone hoó de endilla gorí ore ze niki amol gorédde óile, zeén niki mazar mazé endilla ki bazu ki endilla hát rakí ore bout kessú endilla gorí ore endilla goré de asé, zehén hára za endilla ki bari bolla en hoói ore. Otóba endilla sukor mazé zeén niki añár báiye hoiyé de asé, "Fakashafna anka gita'aka fabasarukal yawma hadid", ei uggúa fori ore fú dedde asé. Tóile e dóronor jinis iín fi nafsihi nizor zagar mazé jaiz ódde óileyo, kintu zaga yián mazé nomásor baade hoói ore zekkán niki hás gorí añára gorídde así, tóile ahle ókkole formadde endilla adot zodi añára banai félai de óile, tóile ettór mazé yián bedator bútore cámil óibo. Baki uán asé, ayat foriyóre, ze honó endilla ki dua sura foriyóre, nizoré nize endilla fú diya, nizor gaar mazé, otóba oinno kiyé endilla fú diyóre, zar fuk gorón nan, yián córiyotor mazé asé. Kintu Rosul Islame zaga yián mazé hondilla goijjé, yián añárattú buzí luwa foribó. Yián mazé Rosul Islame "Fakashafna anka gita'aka fabasarukal yawma hadid" en hoiyóre, átor mazé fú diye, oñlor mazé fú diyóre, abar endilla sukor mazé endilla fuccé de, en subut nái. Endilla matár mazé endilla diyóre goijjé de endilla Rosul Islamottú subut nái. Tóile húlasa hotá óilde, endilla gorón nan yián bedator bútottu cámil. Ar zodi honó kiyé atikka utikka zodi endilla goijjé, en zodi ódde óile, otóba honó hákkate endilla harone goijjé, en zodi ódde óile, zeén niki honó uggúa biyarimma manúic, otóba íbattú hótat mazé honó hákkate endilla bec kom aiccá fán lage, cóitanor waswasar dara. Tóile ettór mazé yó uggúaye ótukkunot yián mazé zodi endilla gorédde óile, zar fuk hísabe, tóile ettór mazé yiánor mazé honó haroj nái, yiánor mazé honó osubida nái. Kintu yiánoré adot banai félaiyóre, fottí nomásor baade baade, otóba fojoror de asóror baade, íba zodi erumma gorédde óile, tóile yián córiyotor mazé bedator bútore cámil óibo, yián córiyotor mazé rod gorá zade er bútottu óibo. Kiyólla hádis or mazé aiccé de, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Ze honó ki añára Islam dórmo yiánor mazé noya notun ekkán ciz zodi endilla toiyar goijjé de óile, tóile yiánoré rod gorá za, yiánoré luwa no za. Endilla arek hádisor mazé aiccé de asé, Muslim Córifor Hozrot Aisha radiyallahu anhar rewayot, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Ze honó ki yián ekkán ham goijjé, yiánor mazé Islam dórmor yiánor honó ekkán nitimala nái, tóile jinis yiánoré rod gorá za. Tóile hotálla buli añár báiyoré hoó zaibó de, tóile ze endilla imam sáb ókkole otóba endilla ze háfez sáb ókkole endilla foredde asé, yián córiyotor zekkán niki nitimala asé, er bútore no bóle, há, bazuktor mazé atikka utikka zodi endilla gorédde óile, yián honó bana nái. Tóile ar zeggúa niki ayat asé, ayat uggúare nirdicto babe endilla foronor honó endilla zaga honó dóijja nái, ze honó thaimor mazé ze honó ki Kuran Córif ayat hísabe, bekkúnor mazé Allah taala borkot raikké de hísabe, ze honó cómot, ze honó zagat endilla foitto saádde óile honó osubida nái. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.